anine mula kewah ngalih gagaen lah ijazah SMA tu sing janyandang cagerang ho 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 dalam saingan sip anak rantauan gaya hidup tak tepas-pasan bo biasa makan teabulan di kos-kosan ya udah biasa yen pulang kampung makajanya mepada ngajumin pidan mulai bos orang sukses dari jelema tu sing tawangan di kota biasa makan uyah lan seret sedina angan darang nasi saja mulai bunga megablan nanging sing tawangan nyala mobil man ngerenkan rantauan gaya hidup tak tepas-pasan bo biasa makan teabulan di kos-kosan